Horas ma amangboru. Horas, horas. Tulang, di haroro nami di pagi on, i ma di las ni roha ni Tuhanta, ro do hami naeng mangalap, na laho parumaen nami dohot angka hamu hulahula nami laho manaronan on tu gareja. Horas ma jala gabe. Horas ma amangboru. Jadi songon i ma amangboru. Ia hami pe raja ni hulahulamu. Las do rohanami di haroromuna di na mangalap borunami tu bagasna. Apala i do sabotulna na huharapkon hami jala na tarhirim. Asa dipasupasu Tuhanta jala diramoti hita saluhutna. Dipadao sian hita angka parmaraan angka parsahiton. Dilehon ma tu hita tu joloan ni ari on hahipason dohot hagabeon. Tarlumobi ma di anak dohot boru, tarlumobi di borunami on, asa gabe parumaen na uli jala parumaen siolo ajar ni natuatua ma di hita on saluhutna. Jadi songon i ma amangboru. Masuk ma amangboru. Salam sehat ma ate. Horas ma amangboru. Horas, horas. Udah. Udah. Ndang bah, hamu do mambahen tangiang. Ai hamu do na ro. Hamu do mambahen aha. Jadi hami annon paborhathon. Nah. Oi, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, tongtong ditatap Ho hami di pagi ari na ro. Na ro do hami ale Tuhan mandapothon hulahulanami di bagasan hasehaton dohot las ni roha. I ma na laho paojukhon jala mamboan dematmi tu bagas joromi ale Tuhan. Mauliate ma ale Tuhan di pagi ari on. Tongtong godang do ale Tuhan sipangidoannami. Dison ale Tuhan, tung marlas ni roha do hami dohot tulangnami, hulahulanami na mangain. I ma na mambahen acara na so mangalaosi tu podanmu. Mauliate ma ale Tuhan di pagi ari on, Tuhan, mansai mangido do hami pangurupia sian Ho, pasahathon ma Ho ale Tuhan na maniroi, na manogunogu hami di acaranami on ale Tuhan, na laho pasahathon i ma ruasmi, dematmi tu bagas joromi ale Tuhan. Pasahat na nion ale Tuhan, i ma songon na laho markeluarga halak on ale Tuhan. Pasada ma roha ni halak i di na mulak roha ni halak i, asa pasupasu ma ale Tuhan Jesus tongtong ma rumah tanggana. Mauliate ma ale Tuhan di pagi ari on, tongtong na godang adong dope acaranami ale Tuhan, na so pola boi mangudurhon hami. Alai na pos do rohanami, Ho do na mangaturhon sendiri. Mansai gok do dosanami ale Tuhan, na pos do rohanami. Sesaonmu do sude pangadosanami, asa dapotan pasupasu na uli. Hupasahat hami ma acara on mulai sian awal sampe akhir. Holan mangasahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amen.